kuidas arendada erinevaid piirkondi jätkusuutlikult, elavdada majandust ja taastada linnaruumi. Õigeid vastuseid sellele küsimusele on mitmeid, aga siin vastselt renoveeritud Vana Kalamaja tänaval Tallinnas on õige vastus Euroopa regionaalarengu meetme toetus. Täpsemalt, linnapiirkondade jätkusuutlik areng. Meetme eesmärk on luua ja taastada linnaruumi olulistel aladel ning sellega koos suurendada linnas säästvate liikumisviiside kasutajate osakaalu. Lisaks veel tagada suuremates linnapiirkondades elanikele kodulähedaste lasteaia ja lapsehoiu võimalused. Vana Kalamaja tänav on Kalamaja peatänav. Selle peamine funktsioon on liita linnaruumi, aga tänapäevases mõttes oli see funktsioon pikalt täitmata. Puudus hea ühendus ühes otsas merega ja teises vanalinnaga ning kitsad lagunenud kõnniteed olid ebasobivad nii jalakäijate kui jalgratturite jaoks. Puudus ka sobilik tervikkujundus ja haljastus. Vana Kalamaja tänava rekonstrueerimise puhul on unikaalne see, et uus lahendus leiti just arhitektuurikonkursi kaudu. See võimaldas võrrelda erinevaid visioone ja luua tänavale unikaalne kujundus ja maastikuarhitektuur. Olles ise kohalikud elanikud, me oleme seda projekti juba 20 aastat toodanud. Ja arhitektuurivõistluse eesmärk oli siis luua kogukonna tänav, mis paneks tänava keskele jalakäijad ja jalgratturid. Tänavaruum on jagatud ebasümmeetriliselt. Ühes pooles on puhtalt siis inimeste ja ratturite ruum, mis on rattateega eraldi eristatud ruumi kitsusele vaatamata. Teises suunas siis on sõidurada ja kõnnitee. Sõiduraja peal siis peavad ära mahtuma jalgratturid ja autod, et sõidurada on viidud visuaalselt kitsamaks. Tegelikult on need gabariidid suuremad, et autod siiski mahuvad sinna ära. Ja see kõik rõhutab jalakäija keskset positsiooni tänavaruumis ja kõik on tehtud samas tasapinnas. Et see on väga tähtis, et ühte samasse tasapinda peavad kõik asjad ära mahtuma, et see ongi kogu selle asja nipp, jagada seda ruumi, selline ristkasutus. Kalamaja muuseum oli kaasatud Vana Kalamaja tänava loomisse kohe esimesest hetkest peale. Meie juurde tuli kava arhitektibüroo, kes küsis abi. Meie muidugi andsime. Ja kogu tänava ulatuses on ajaloo tasand, kus siis näiteks Kalma sauna ees on vana telefoniputka, kust telefonist saab kuulata Kalamaja inimeste lugusid. Üle kogu tänava on istutuskastid, kuhu kohalikud inimesed saavad külvata seemned ja kasvatada oma taimi. Ja lisaks kõige põnevam on see, et siin on säilinud tänaval ka vanad kanalisatsioonikaevuluugid, kuna kogukonnas on üks mees, kes uurib kanalisatsioonikaevuluuke. Teatavasti kvaliteetse linnaruumi tunneb ära sellest, et see meelitab inimesi enda juurde, mitte ei tõuka inimesi ära. Kui varem oli see tänav suhteliselt tühi ja siin oli mingisugune kõle parkimisplats, siis praegult ilmselgelt inimesed tulevad siia ja mitte ainult ei kõnni edasi-tagasi, vaid veedavad siin ka aega, mis näitab seda, et ilmselt see annab inimeste elule mingisuguse uue kvaliteedi, mingisuguse esteetilise rõõmu või mingi sotsiaalse rõõmu. Ta ei ole mitte ainult siis ka nagu ajaveetmise koht, vaid on ka tööle käimise kohaks muutunud. Hommikul ja õhtul tipptundide ajal kõnnib siin massiliselt inimesi, sõidab ratastega massiliselt inimesi tööle ja pärast koju tagasi. Linnaruumi ehitamise mõttes võib-olla see tänavajupp on nagu väike samm, aga Tallinna kontseptsiooni mõttes on loodud kvaliteetne trass, mis ühendab vanalinna ja merd. Inimesed on selle ära tabanud, siit saab mere äärde. Tänaval on kasutatud väga palju ebastandardseid lahendusi. Ehk on lahendusi, mis ei järgi sõna-sõnalt standardeid. Projekteeritud ja välja ehitatud tänavaruum vajab kindlasti harjumist, alustades näiteks parkimiskohtadega, sõiduteede laiustest, pöörderaadiustest. Projekteerimisel lähtuti põhimõttest, et kogu tänaval ei esine kõrgus erinevusi äärekivide näol. Kõik on ühes tasapinnas. Autoteed, kõnniteed, parkimiskohad, väljakud. Sellise täiesti uue kvaliteediga keskkonna loomine linna tuiksoonel on väga suur muutus ning suur väljakutse oli leida lahendus, mis kõikidele osapooltele sobiks. Siin oli hästi palju huvitatud osapooli, alustades elanikest, arhitektid, erialainsenerid, erinevad linnaametid, ettevõtjad, võrguvaldajad ja nii edasi. Seetõttu tehti projektlahenduses pidevalt muudatusi. Projekteerimistööde algfaasis tegime liiklusuuringu, kus uurisime kogu piirkonna tänast käitumist ja prognoosisime soovitud tuleviku käitumist, et aru saada, mis on inimeste ja sõidukite kogu arvud, mis siin liikuma hakkavad. Need on vaid mõned näited. Meetme raames rajati 153 kilomeetrit uusi kergliiklusteid. Samuti loodi uusi lasteaia ja lapsehoiukohtasid.
Kokku on Euroopa Liidu regionaalarengu meetmed ja projektid panustanud 20 aasta jooksul ligi 641 miljonit eurot just selleks, et luua uusi töökohti, arendada erinevaid Eesti piirkondi ja tagada jätkusuutlikum majanduslik areng kogu Eestis, olles nii oluline osa Eesti regionaalarengust ja poliitikast.